Ito ula. Ikan. Sayang. Lipotski ba? I always love you. Maraming salamat. Sana bago. Ayan, wala nang kuwan. Team Tilapia, mega love shout out from Andy Sunrise Love. Sana mo itong walang Lipotski na po sa gawa, no? FW yung Oh. no? Ayan, Ma'am Beda Yahoo from Cisco niya. Sir Itnad Yahoo from Cisco niya. Bro, Kaligi, maraming salamat kay bro. Wayne, hello from Ate Sunrise Love. Ayan, bro, salamat kay bro, Kaligi. Kaligi, mega love shout out from Ate Sunrise. Talong na may box. Salamat sa iyo dyan. Mama ay, ayan, didak na rin sa iyo dyan. Mama ay, may ngudtunin mo na. Salamat kayo, mama. Minopostak. Naku, uy. Bro, Kaligi, salamat sa mga alagad mo dyan, bro. Na all bangs. Ay, talong. Mama ay, yahoo. Ay, tawa lang si Sunrise bangs ang talong. Easy for you. Ayan. Tawa na. Sis Bida, maraming salamat sa iyo dyan. Sis Bida. Mata ako nila. Okay, thank you so much. Mahal ko ba ako? Alagad to ni Mahal mo ba ako? Mahal mo ba siya? bro, Kaligi to. Just once. Ayan. Last one, bro. Bigyan na natin ng ano. Ayan, meron na pala. I always love you. Daming alagad na pinasok. My lawis. Magkasinda, maraming salamat po. All my life. Last 3 bro. Ayan. Maraming salamat. Maraming salamat. Los Cecil. Ayan. Kikira si Los Cecil ngayon. Tilapia Cracker. You and I. Ate Kelly. Maraming salamat po Ate Kelly. Sis Kunyang. Thank you po. Maraming salamat. Hilir. Ayan. Nandyan na si Ibrahim Nasir. Salamat kayo. Mama ay from Ibrahim Nasir. Naniod to nakaos. Wala. Hotdan og luto sis Kunyang. Murag sige pa man kagyapon kagyawyaw di. Daot nagluto pa tra og pan dra. I love kami mo from. Uy. I love Ibrahim Nasir. Ibrahim Nasir, I love you. I love you daw, Ibrahim Nasir from Kangi TV. Those Diesel. Mama ay maraming salamat. Love Kangi from Ibrahim Nasir. Sis Kunyang, salamat. Maraming salamat po dyan sa inyo Antay ka lahat. ni Ubi Girl. Ubi Girl, hinahanap ka, Ibrahim Nasir. Uy, kuya na na. Dito ko. Mani mo na. Money first daw. Importante daw. Pandilitsi na pan. Ito yung mga pandilitsi na pan. Nasaan si Ubi? Ayan, wala. Atay, hanap na si Ubi. Wala pa bro. O, na pang kwanto. Kanon lang si Skun dyan. Tao na si bro. Kaligyo. Kaya nahanap siya ni Kon. Pangita sa